Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Rik'in tz'aqalil ut yaal, a'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Ut arin yooqo chi rilb'al chanru li xb'oqb'aleb' li tenamit li kixb'aanu laj Josué ut k'aru naraj naxye xk'anjelankil ru li Qaawa' Dios chi tz'aqal re ru ut chi yaal li xb'oqb'aleb' li kik'ehe'k xb'aan li Qawa' Josué. A'an naq ma te'wanq chi tiik chiru li Qaawa' Dios, ma naq te'xq'etq'eti rib'eb' ut te'xtaaqe eb' li jalanil dios. Jo' neke'xb'aanu eb' li tenamit juntesal li wankeb' sa' li xsutameb' jo' ajwi' li wankeb' sa' xyanqeb' sa' li hoonal chaq a'an. Chi maak'a' junaq li xk'ab'a'eb', maak'a' junaq li xtaqlankileb', ink'a' nawb'il k'aru e naq wankeb' aran. Anaqwan sa' ruq'eb' chixjunileb' a'in wan li xb'aanunkil, li xpaab'ankil, malaj xtz'eqtaanankil ut xq'etq'etinkileb' rib' chiru li Qaawa' Dios. Wiib' tz'aqal ru li xtaqlankileb' malaj li xb'oqb'aleb' xb'aan li Qawa' Josué. Li xb'eenil a'an naq tento te'roxloq'i ru li Qaawa' Dios, te'xloq'oni ru li Qaawa' Dios ut te'k'anjelaq chiru chi anchalil li xch'ooleb' ut chi yaal. Li roxloq'inkil ru li Qaawa' Dios naraj xyeeb'al naq taqanaw jo' poyanam ani li Nimajwal Dios, xnawb'al lix santilal li Qaawa' Dios, naq a'an q'axal nim tz'aqal li xloq'al ut xk'eeb'al reetal naq tik b'ab'ayo laa'o chiru chixjunil li xyoob'tesihom li Qaawa' Dios, ma toja' ta chik chiru li Qaawa' Dios. Xk'eeb'al reetal naq laa'o aj maak, xk'eeb'al reetal naq aajel ru li Qaawa' Dios sa' li qayu'am rajlal kutan. Li roxloq'inkil li Qaawa' Dios nakooxk'am ajwi' chi xk'eeb'al reetal ut chixnawb'al naq a'an moko yal ka'ajwi' jun ta li Dios, a'an b'an li qaChoxahil Yuwa', chan li qatzolb'al, a'an li qaChoxahil Awa'b'ej. Ut ka'ajwi' sa' xnawb'al ut roxloq'inkil chixjunil a'in, a'an li taak'amoq qe chi ab'ink ut chi paab'ank ut chi k'anjelak chiru li Qaawa' Dios chi anchalil li qaam ut chi anchalil li qach'ool, chi tz'aqal re ru jo' chanru naraj. Ut li k'anjel li neke'xyeechi'i malaj li neke'xmayeja chiru li Qaawa' Dios eb' laj Israel, yookin chi aatinak chirix lix k'anjeleb' malaj lix k'anjelankil ru li Qaawa' Dios. Sa' li aatinob'aal hebreo neke'oksiman chaq wiib' li aatin, li naraj naxye sa' li qaatinob'aal chi anchalil tz'aqal lix ch'ooleb', moko wiib'aq ta rix lix ch'ooleb' chiru li Qaawa' Dios. Ut chi tz'aqal yaal. Ut li xb'eenil reheb' li aatin a'in, a'an tamim. Li aatin a'in neke'roksi chaq re xch'olob'ankil li xtz'aqalil re ru junaq li xul re li mayej, li taamayejaaq chiru li Qaawa' Dios. Ut nawaj xjultikankil wi' chik naq li mayej li taayeechi'imanq chiru li Qaawa' Dios maak'a'aq xmuxulal, moko toqolaq ta, moko wank ta junaq li xyajel, moko a'an ta li q'axal ka'ch'in, tz'aqalaq re ru ut xchaq'alaq re ru. K'a'ut? Xb'aan naq li mayej naxjalam-uuchi lix tiikilal ut lix tz'aqalil re ru li Qaawa' Jesus jo' li jalam-uuchinb'il chaq rik'in li mayej a'in. Ut li xkab' na'leb' li oyb'eninb'il naq te'xb'aanu laj Israel a'an naq te'xb'aanu chi tz'aqal yaal ut chi tiikaqeb' ru lix yu'am chiru li Qaawa' Dios. Sa' li aatinob'aal hebreo nayeemank chaq a'in emet, li naraj naxye naq te'xb'aanu a'in junelik ut neke'roksi sa' xch'olob'ankil li xtiikilal li Qaawa' Dios rik'ineb' li tenamit Israel li wankeb' rub'el li xwankilal li sumwank a'in. Naqanaw naq junaq li poyanam li nawb'il ru xb'aan naq tiik ru li xyu'am ut tiik ru chixjunil li naxb'aanu, nakatru chixpaab'ankil re li k'a'ru naxb'aanu, li k'a'ru naxye ut li naxk'ut sa' lix yu'am. Jo'kan naq li qawa' Josué, li yoo tz'aqal chixpatz'b'al reheb' li tenamit Israel, a'aneb' a'in jo' naxye chaq lix jolomil li qatzolb'al, naq tiikaqeb' ru chi k'anjelak chiru li Qaawa' Dios, jo' naq li Qaawa' Dios ajwi' kixk'ut rik'ineb' lix tiikilal chi junelik. Ut eb' li tenamit a'in tento naq te'xk'ut rik'in lix yu'ameb' li b'antioxink chiru li Qaawa' Dios sa' xk'ab'a' chixjunil li sachb'a-ch'oolej ut li xninqaleb' ru b'aanuhom li Qaawa' rik'ineb'. Ab'anan, cho'q reheb' laj paab'anel anaqwan, a'an ajwi' tz'aqal. Li Qaawa' Dios naroyb'eni rik'in li junjunq laj paab'anel naq tz'aqalaq re ru li taqab'aanu, li taqaye, li xxokb'al li xchaq'rab', li roxloq'inkil li xchaq'rab', li roxloq'inkileb' ajwi' li qas li qiitz'in, ut li k'anjelak chi anchalil li qach'ool ut xpaab'ankil li Qaawa' Dios, xb'aanunkil chixjunil chi tz'aqal re ru ut chi yaal. Moko wiib'aq ta rix li qach'ool, chi moko xb'aanunkil ta xb'aan naq yooko chi xuwak chiru li Qaawa' Dios chirix li k'aru taachalq sa' qab'een. Ink'a', tento naq taqab'aanu chi tz'aqal re ru xb'aan naq naqara li Qaawa' Dios chi anchal tz'aqal li qach'ool. Mare wan junaq li k'aru li yoo chi ramok chawu, li yoo chi t'ilok aawe re xtaaqenkil li Qaawa' Dios ut xk'anjelankil ru jo' tz'aqal naraj a'an, patz' laa tenq'ankil re li Qaawa' Dios. Tz'aaman chiru rajlal kutan ut a'an tixk'e aawe li naraj ut li narataw laa ch'ool. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.